Mon nom est Louis Petit. Je suis née dans la campagne française, dans un foyer où l'amour fut longtemps expiré. Mon père était violent. À 6 ans, il a failli tuer ma mère. Après ça, quelque chose en elle a disparu. Je ne crois pas qu'elle m'ait vraiment aimée depuis. Certaines nuits, je restais éveillée en regardant les étoiles, priant que Dieu puisse en envoyer une, s'écrasant au toit et m'enlevant d'ici. À 16 ans, j'ai regardé mon père se noyer et je n'ai rien fait. Ma mère m'a blâmée. Elle avait peut-être raison, alors j'ai fui. J'ai traversé l'océan avec pour seul bagage une valise, un accent et un cœur assoiffé d'amour. New York. Pour un garçon de la campagne, la ville brillait tel un paradis. J'avais 16 ans et d'un coup le monde attendait quelque chose de moi. Les filles aimaient mon accent. Elles aimaient mon côté romantique. Le garçon français torturé, aux yeux tristes et au grand cœur. Pour la première fois de ma vie, je me sentais désirée. Et à vrai dire, je crois que c'est tout ce dont j'avais jamais voulu. Alors j'y ai cédé. J'ai laissé leur désir se refléter en moi. J'ai confondu attention et amour, appétit et destin. Puis, il y a eu la fille de Columbia, une doctorante, brillante, belle, dangereuse, comme seules les personnes brillantes peuvent l'être. Elle avait inventé une machine, un rayon rétrécissant. À l'époque, cela semblait être une plaisanterie, le genre d'absurdité que seul New York pouvait engendrer. J'ai pris son cœur à la légère. Je l'ai brisé sans ménagement. Et en retour, elle m'a fait rétrécir. Oh, non. Juste comme ça. Un instant, j'étais un petit poisson dans un grand étang. L'instant d'après, j'étais un alevin dans un océan de requins. La ville s'est transformée du jour au lendemain. La vie devint une série de stratégies. Comment éviter de se faire écraser? Comment passer inaperçu? Et pire encore, comment éviter de me regarder en face? J'ai fui. Je me suis cachée. Pendant longtemps, j'ai refusé d'accepter ce que j'étais devenue. J'ai même tenté d'entrer au cirque, mais même eux m'ont tourné le dos. Ils m'ont dit qu'ils n'exploitaient plus les petites personnes. Alors, ben voilà. Trop étrange pour être normal, trop normal pour être étrange. Rejeté par les deux mondes. Jusqu'à Bushwick. Oh, Bushwick. Le premier endroit que j'ai trouvé où la différence elle-même semble être une monnaie. Où plus vous êtes brisé, bizarre ou beau, plus vous êtes le bienvenu. J'y ai trouvé un foyer. J'ai appris à vivre au cœur de ma propre absurdité. Je suis devenue le leader d'un groupe.
Un minuscule prophète hurlant dans des micros de sous-sol, tandis que les beaux et les damnés dansaient autour de moi. Et une fois de plus, le succès me vit. Et une fois de plus, il me monte à la tête. Et ça me porte au loin. Les années mortes sont belles. J'ai pas compris la vie. Quelle que soit votre taille, l'orgueil trouve toujours de la place. Les années mortes sont loin. Et ça me porte. Par une nuit d'hiver, on m'a jeté dehors, nu. Je me souviens de l'allée, la vapeur s'élevant des grilles, l'odeur de la bière, des ordures et de la brique mouillée. Puis les ratons laveurs sont arrivés. Toute une bande. Des dents, des griffes, des sifflements. Mais ce n'étaient pas les griffures qui me terrifiaient. C'était la griffure. Je le jure devant Dieu qu'elle ressemblait trait pour trait à ceux de mon père. Cette même cruauté, cette même accusation, cette même faim. Ils ont failli me tuer. J'ai passé 3 mois à l'hôpital. Les médecins disaient que mes chances étaient à 50%. La vie ou la mort. Et quelque part dans cet entre-deux, entre la morphine et les souvenirs, un ange est apparu. Une infirmière. Non, plus que ça. Une femme aux yeux de chagrin et aux mains de compassion. Elle m'a dit que je lui rappelais son petit garçon décédé. Elle m'a dit que elle ne pouvait supporter de voir mourir à nouveau un être si petit. Elle m'a soignée. Elle m'a ramenée à la vie. Elle m'a nourrie. Elle m'a lavée. Elle est restée à mes côtés pendant les longues nuits où la douleur devenait insupportable. Elle ne m'aimait pas pour mon accent, ni pour mes prestations sur scène, ni au lit. Elle m'aimait sans me demander d'être quoi que ce soit. Alors un jour, je l'ai prise dans mes bras. Elle a hésité, juste un instant. Puis elle s'est donnée à moi. Et lorsqu'elle l'a fait, le sortilège s'est rompu. J'ai grandi. Je suis redevenue moi-même. Nous avons vécu ensemble pendant 10 ans. De belles années. Les plus heureuses de ma vie. Puis elle est morte. Et maintenant je reste assis à la fenêtre avec pour compagnon mes cigarettes et mes souvenirs. La vie est voilée de mélancolie. Mais elle est pleine. Une vie qui a assez souffert pour connaître son propre poids. Parfois je contemple les lumières de la ville, ces mêmes étoiles que j'implorais jadis de tomber. Et je me demande... Parfois, j'aspire à redevenir petit.